Howdy, un schön, dass ihr widder da seid zu Minecraft Life in the Woods. Mir sin immer noch in der Höhlentour un mir haben immer noch Holzfarm anstatt Gold. Einmal kein Gold gefunden. Beziehungsweise noch keins gefunden haben. Das kann eigentlich da oben. Was ma da am Boden hier. Da machen ma, da machen ma. Da müssen ma noch her. So. Da waren ma anscheinend auch schon mal. Eine kleine Fackel rein. Jetzt da hin. Das schaut aus, als wären ma da schon mal gewesen, aber Eisen. Ja, haben ma wieder Stack Fackeln verbraten. Hier haben ma das Eisen damit. Dass ma da nicht nochmal aufgehen müssen. Sonst noch irgendwas? Nö. Da sollte ma vielleicht auch schauen. Aber ich hätt erst gemeint, da aufgehen. Nicht, dass da irgendwas von oben runterkommt. Kenn mein Glück. Ne. Ne. Brutal, das gibt's ja nicht. So. Mal kurz überlegen. Das muss ma gleich mal wieder alles einordnen. Da mal noch kurz das da abernten. Haben ma hier eigentlich Gold, wenn ma so weit oben hat? Wahrscheinlich höher als wie unser Haus grad. So. So, jetzt. Das haben ma schon mal. Dann kommt die nächste Kohle-Ding da. Da geht's natürlich auch irgendwie raus wahrscheinlich. Ich glaub, da hab ich grad ein schwimmendes Skelett gesehen, aus welchem Grund immer das grad schwimmt. Irgendwie haben die Skelette irgendwie so einen Zwang dazu, ins Wasser zu gehen, ist mir aufgefallen. Ist da noch irgendwo Eisen? Ich gemeint, da ist noch Eisen. Außer die oben. Hab ich anscheinend verguckt. Ne, halt. Was haben ma aufgegangen? Was haben ma? Hä? Jetzt doof. Ah, da war das. Mordsenge Höhle. Beim Zurückgehen nehmen ma das alles mit. Wenn's ein Zurück gibt. Hoffe ich zumindest mal. Ich will jetzt eigentlich dann die unendliche Höhle wiederfinden. Da unten war ein Mini-Zombie oder großer. Hallo. Bin nur zu Besuch da. Alter Vater, da ist überall Eisen. Da, ui, da is fui Eisen. Enderman. Enderman. Okay. Ich mag diesmal der Enderman. Huch. Ey, da is nur einer. What the hell? Der kann nirgends hin, weil's da so niedrig is überall. Habt euch natürlich e dumme Stell zum Spawnen ausgesucht, ne? Hab ich überhaupt Schaden gekriegt? Ich hab das Gefühl, ich hab gar keinen Schaden gekriegt von dem Ganzen. So, da is Eisen. Eisen, Popeisen. Da, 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 da. Hopp. Da haben wir nix mehr. Gut. Also Eisen haben wir, glaub ich, wieder genug dann. Glaub ich. Hoff ich. Das is immer so e Sach beim Eisen. Du denkst, du hast genug, aber du hast irgendwie nie genug davon. Schau hin, da schwimmt der tote Fisch im Wasser. Den macht ma hin. Den macht ma hin. Schau hin, da schwimmt der tote Fisch im Wasser. So, jetzt schauen wir dann auf. Und schauen wir, dass wir ein bissel Kohle da zusammenkriegen. Ich glaub, drei Stacks haben wir schon. Mindestens. Da jetzt mal sagen. Also wir haben maximal zwei Stacks Eisen jetzt. Nur mal so. Ein Stack. Ja. Nicht mal zwei bis jetzt. Die werden zwar jetzt, glaub ich, da in dem Höhlengang da grad voll jetzt. Weil da relativ viel is. Also wirklich viel, da haben wir jetzt schon viel gefunden, wo wir runnergegangen haben. Gut. Halt nicht, ne? Da vorne is ja auch noch. Ach, das passt da, okay. Jetzt findet man da ran mal. Hallo. Okay. So. Muss mal ein bissel auf wieder, oder? So. Dass ich gleich nachrutschen können dann. Ja, ich glaub, das Eisen kriegen wir schon 2,5 Stacks, sowas. Können wir natürlich auch 100 Jahre da unten bleiben. Wie aus einem Gang einfach mal dann wieder zwei werden, ne? Ja, davor auch schon wieder zwei waren. Und da hätten wir schon wieder, da hätten wir einfach schon wieder ein Ding. Die Oberfläche, weil die Vögel zwitschern. So. Oder ist das vom Sound? Von dem Liedl grad? Das kann natürlich auch sein. Erinnern wir uns an die Klänge, wie es früher mal draußen war. An der Oberfläche. Grüne Wiesen. Bäume. Blaues Wasser, unendliche Weiten. So. Dann hammer da noch irgendwas. Ich glaab, den Tintenfisch, den müssen mer mal weg da. Un das müssen mer alles mal in den Rucksack rein da. Der mal auf, auf. Das könne mer auch wieder. Das, das. Mir ham jetzt acht Stacks Holz haben. Obwohl mer nichts gemacht haben damit. Den hammer mal auf. Hammer lustigerweise auch noch nicht braucht, den Wassereimer. Hätt jetzt nicht gedacht. Wieder knapp zwei Stacks. So, die nehmen mer da her. Mir sind jetzt in einer ganz normalen Höhle, ist mir grad mal aufgefallen. Auch nicht so oft inzwischen. Aha. Nee, nee. Wo kommst denn du her? Das ist die Frage immer wieder. Wo kommst du her? Ich weiß es einfach nicht. Denk mal schon, der kann doch gar nicht spawnen. Sag mir dann einfach, wo du herkommst. Wirst du nicht von da vierer bis da umgelaufen sein? Sicher nicht. Wirst du in dem kleinen Kabuff fest nicht gespawnt sein? Da jetzt so Dinge. Von da oben wahrscheinlich auch nicht. So. Ja. Schauen mer, dass mer da noch raufkommen. Natürlich ist da ein Skelett da oben. Wahrscheinlich kommen mer da oben. Geht doch. Muss mer jetzt schauen, dass mer raufgehen, weil da nur mehr spawnen wird wahrscheinlich. So wie ich mich kenn, hab ich immer das Glück. Oh. Ich glaab, das wieder von ganz oben irgendwo. Ist der ernsthaft runtergefallen? Weil er sich umgedreht hat? Unten ist ein Hexer. Ja, da müsste mer herstellen, oder? Weil sonst. Haben wir da ein Problem. Oh, oh, das Gold. Da müssen wir unbedingt runter. Ei, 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 da müssen wir unbedingt runter. Ich möcht jetzt erstmal da. Wo ich eigentlich wieder zurück wollt. Wir haben fast kein Essen mehr, glaub ich, dabei. Das auf. Den wollen wir uns snacken. Erstmal da das, was da grad rumhängt. Das is einfach sunst nix. Manchmal froag ich mich schon bei Minecraft. Ei, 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 do is aa nix wahrscheinlich. Nee. Do is was. Do hammer was. Un do is nochmal so a Ding. So. Genau. Do hängen mer noch eine her. So. Dann nemme mer des noch mit. Un sunst is do, glaab ich, nix. Oder? Glaab net. Nee. So, jetzt überlegen mer mal, was braucht mer jetzt dann? Ein Ding. Oh, jetzt hammer schon das zweite Stack voll. Das is natürlich geil. Legen mer mal das kurz in den Rucksack. Tun mer so mache. Das Einzigste, was mich nervt. Ach so. Gut. Wo is jetzt Eisen? Do is Eisen. Zwei Stücks, oh, du hast da. Du musst Enchanting. Oh, das is die Mister Ding is da. Das is jetzt net so geil. Ah, ich hab die falsche Tasten gedruckt, deswegen. Bin ich so gewohnt, dass, hä? Wieso druck ich die Tasten? Ich hab mir das doch extra mal umgelegt, dass ich so mache kann. Jetzt muss ich mir das doch wieder woanders hinlegen, mal crouchen. Müssen mer mal weiterschalten, weil das is zu Ding grad irgendwie, zu mehrig. Mache mer do mal eins her. Mache mer so. Nee. Nee. Jetzt möchtst mich doch völlig verarschen. Nee. Ah, komm. Ey, ich war schon irgendwie überall in der Umgebung, aber ich hab nichts lar gemacht, nichts. Alter. Das Lapis. Gold! Wir haben Gold! Wir haben's endlich. Perfekt. Zwei Gold hammer schon mal. Alter, da is nochmal eins. Wir werden da, glaub ich, ein bissel länger beschäftigt sein. Un des hab ich jo schun gsagt, awwer des is jo mol ganz woanders. Wo sin mir denn do? Schau, wie weit des mir schun weg kann. Wenn ma do mol in die Richtung owwergange, oder in, und? Wie gehn ma so rei, so. Die Richtung hammer owwergange. Jetzt hammer schun so weit herum. Alter. Jo. Gut. Un dann würd ich sage, is e geiler Abschluss für die Folge. Wenn's eich gfallen hat, dann losst e Abo do, losst e Like do. Vielleicht losst en Kommi do. Also bis zum nächsten Mal. Habidere.